Hello. Hello, assalamu alaikum. Aijja de asé mani añára nutrition-or babote, hána lonor babote hoiyum deriya. One zin háiba hín de asé, onor sehet loiyóre sain goré de yíanor babote de asé mani hoiyum deriya aijja añára. Uggwá maincóttun ek dinor maze tin wokto hánan beci zoruri. E tin woktor maze tuñí zin háiba hín de asé mani tuáñr sehet loiyóre mani háre de héndilla sehet bon ciz ókkol de asé mani tá foribo, héndilla ciz ókkol há foribo. Hén óile sai nutrients hoó de hín ki? Hánar maze de asé mani ze hána gín háile de asé mani tuáñr ga baribo, tuñí cúndor gorí de asé mani ham horos gorí fariba. Hínoré hoó de nutrients. Toi dhoilla boilla hánar maze dhoilla boilla nutrient hoó de hín class óibo. Accá, hén óile sai nutrients hoó de hín kiyóre kiyóre? Nutrients hoó de hín de asé mani inor maze carbohydrates táibo, sorof táibo, tel táibo, protein táibo, vitamin ókkol táibo, tarfore minerals hoó de hodún ciz táibo, bade héçe faní yó táke. Zin carbohydrates hoór, carbohydrates hoó de hín gam lada asé mani hín telor dóil. En óile sai carbohydrates kiyór maze bec táke. En óile carbohydrates bec asé de ciz ókkol óilde bátot, rutit, pastat, alut, tarfore ki hoó de gula galar maze, tarfore mokka gular maze. Hín zodi háile tuáñr gar maze de asé mani híne bol beci dibo, tuáñr energy ókkol bec gorí de. Zin mani process goijjá hána ókkol asé, zin banaiya hána ókkol asé, hínor maze de asé mani banaiya hána ókkol hoó de ki ki hoilé dóro soda asé, chips asé, donut asé, candy ókkol asé, mithai ókkol asé, hínor maze yó de asé mani beci, beci carbohydrate ókkol táke. Mogor hín de asé mani galla bála no, tuñí hín háile de asé mani tuáñr gare de asé mani beci deri ófan ítara energy di no faribo. Zin de asé mani process no goré de hána ókkol asé, mani keñsa ciz ókkol asé. Hín de asé mani tuáñr galla bála yó, tuáñre de asé mani gar maze bol dibo, energy dibo. Hána ki ki hoilé, misal, misal, ruti ókkol asé, gula gala ókkol asé, héndilla de asé mani ki hoó de lata fata ariya, héndilla de asé vegetable ókkol, sayor ókkol asé. Ar zin protein asé, protein ó tuáñr galla beci bála. Protein e de asé mani tuáñr gar maze gusso baribálla, héndilla samolla, héndilla gar maze aró oinno ciz ókkol asé de, hínoré de asé mani cúndor gorí óibálla de asé mani bol de. Héndilla tuñí protein hoó de kiyór maze lot óiba, protein hoó de kiyót táke hoilé, héndilla andar maze, dana dunat maze, masot, gussot, héndilla dudor maze táke. Ar uggwá nutrient hoó de íba ki hoilé sorof eriya. Toi sorof de asé mani gussor maze asé, cisor maze sorof asé, héndilla dudor maze yó, whole milk hoó de hínor maze yó sorof asé, cream ot asé, héndilla butter or maze yó de asé sorof táke. Toi hínoré de asé mani hom gorí hon sa kiyólla hoilé, hínoré zodi tuñí bec háile híne de asé mani gar maze sorof bara, lour bútore sorof ókkol bara, cholesterol ókkol bara, ar de asé híne de asé mani tuáñr ki hoó de, háçor maze yó de asé biyaram aní tará. Ji, ar endilla sorof, ze sorof hín de asé mani endilla zaitun telor maze fa za, olive oil or maze fa za, masot, endilla avocado r maze, endilla dana dunor maze fa za. Hín de asé mani tuáñr gar de asé mani bútore ciz biz zedún asé structure ókkolore, hín de asé mani óibálla buli yó, mozbut óibálla buli yó bol dile yó, mogor hín honor zoriya de asé mani tuáñr de asé mani cholesterol homaibo híne, ar tuáñr de asé mani ze keda risk asé tuáñr háçor maze biyaram óile yíanor yó risk íbar yó de asé mani tará homa. Vitamins ar de asé mani zin mineral ókkol asé, hínor yó nutrition hísabe de asé mani mana za. Te hín de asé mani tuáñr gar maze de asé mani hom hom lage diriya. Te hín de asé mani tuñí zodi hín estemal goró hoilé tuáñr sokor zuti, tuáñr de asé mani lou, sam, ar híne de asé mani gar bútore kissú biyaram goríle hínoré yó de asé mani tará mukabela goré. Ar de asé mani tuáñr gar bútore zin haddí asé, haddíre yó mozbut gorí taré. Toi híin de asé mani bec gorí hoçé fa za, en hoilé gulagalat fa za. Toi gulagala híin honor maze ar de asé mani zin hakkusu asé híin honor maze fa za, híin zodi háile tuñí tuáñr de asé mani vitamin zedún lager, mineral ókkol zedún lager, gattu híin héçe faiba, híin héçe faiba. Héndilla faní yó de asé mani añárar galla beci zoruri. Añárar ga de asé mani eddogottún aró faní lage añárar ga maze. Te ítalla buli de asé mani añárattún faní fottidin de asé mani ki hoó de, añára aram táibolla buli aró fottidin zinda tái faribólla buli aró faní de asé mani honnan, faní bec gorí honnan beci zoruri. Te héndilla tuñí zodi hána háile, hánar tal asé de no, talor de asé mani, dui borat gorí ek borat de asé mani gulagalat de hakkusu ówa foribó. Sair borat gorí ek borat de asé mani protein. Protein hoilé gusso, mas otoba dana duna. Ar sair borat gorí ek borat de asé mani carbohydrate asé de sis, dóro bát dóro nai, mani hédun loi háiba deri. Sair borat gorí ek borat loi talor. Mesal mesal hoité sailé dóro, tuáñr ze ekkán tal asé, talor sair borat gorí ek borat bát loiba, sair borat gorí ar ek borat de asé mani gusso loiba, ar eddok ziba asé, híba de asé mani hakkusu loiba deri. Faitte de asé mani soda, tarfore juice ókkol, tarfore de asé mani, endilla de asé mani buinna hána, like de asé mani fries asé, French fries, otoba gusso asé, otoba burger asé, otoba de asé mani endilla pack goijjé de hána ókkol asé. Toi endilla de asé mani miṭá sis ókkol asé, híin de asé mani beci sá din de asé mani no háiyo, faitte de asé mani endilla fottidin hánattú de asé mani basi táiyo. Adikká udikká háile de asé mani fare híinore. Tuñí zodi fottidin híin hoódde óite gele, tuáñr de asé mani sehótore ítara de asé mani nosto gorí félaibo, ítara hóraf gorí félaibo. Óile yá de asé mani tuáñr gare de asé mani zen naki garir maze tel diyóre ful gorí félai, endilla tuáñr ga hána hái baade energy loiyóre tuáñr ga de asé mani ehón bóri giyói, ful ói giyói. Te híinore, energy híinore estemal gora fore. Hoilla gorí estemal goríba híin óile, hom se hom ek haftar maze 150 minit de asé mani tuñí ki hoó de, waniyan goríba, waniyan mani, dóro háñçiba, kuinda kuinda doñriba, ar noóile de asé mani cycle solaiba. Toi hom se hom de asé mani 150 minit ek haftar maze tuáñttu gora foribó. Tuáñr ga maze zin de asé mani hána háiyóre zin energy asé híin de asé mani híinore estemal gorí félaibolla.